Nyob zoo na yom, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam, phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no uas kuv tau tuaj txog kiag thaj tsam ntawm no ces yog tshav nyob hoom nyob rau Looj Ceeb na yom. Xws li nej tab tom pom ntawm no yog, kuv tab tom coj nej mus saib txog ntawm no yog uas lub chaw uas nyob hoom nres na. Thaj tsam nej pom ncaj ncaj pem no ces yog qhov uas nyob hoom tab tom los nres los nkaum. Ces nyob hoom nres txij kiag qhov li nej pom no los mus rau pem lub taw tsua sab laug tsawm tsawv no, vim kiag los mus rau sab nram no, ntawm cov tsev no, los mus rau phab no. No ces yog plawv ntawm qhov nyob hoom nres nres kiag no na. Thaj tsam ntawm no, nyob hoom los nres qhov no ces lawv xoo tsis pom na, rau qhov muaj cov me nyuam zeb tsua no ntim tag na, Nyab Laj xoo tsis tau na. Ces nej pom phab no los mus ces yuav los mus rau phab nram no, xws li wb tab tom yuav laim tsheb los mus tom no ces yog phab uas cov nyob hoom nws tawm pem no los mus ces nws mam khiav los mus phab pem no. Nws yuav khiav los mus phab tom no ces nws yuav los mus ya rau puag nrad na. No ces tseem yog qub, cov qub puas yas uas txheej thaum Vaj Pov lawv pua xwb na. Nram no ces yog nram qhov nyob hoom khiav los pais, khiav pem no nqis los mus nram no na, nyob hoom los mus ya rau theem qis qis puag nrad lawm. Muaj coob leej ntau tus lawv pom tej phaj no mas lawv tsuas yog pom duab siab siab los mus, nej pom lub tshav nyob hoom no zoo zoo nkauj yom, tiam sis mas yog yus tuaj txog ntua yus caij lus cav ncig los yog yus ncig li no xwb no ces nej yuav pom zoo li no xwb. Sab nram no yog sab nram uas nyob hoom khiav pem los ces nyob hoom yuav los mus ya rau nram qhov qis qis puag nram no. Xws nej tab tom pom nram no na, wb mus nram hav zog coj nej mus saib nram no. Nram no mas, ntawm no mas nws yog puas tag lawm rau qhov tias nyob hoom yeej tsis khiav los tau ntau xyoo no thiab. Niam txiv pej xeem lawv los kuj los nyob rau ob cag ib ncig ntawm no tag. Tso nyuj tso twm, tej nyuj tej twm no los kuj nyob pawg lug no, tshav nyob hoom los kuj yog hais tias puas tag, tej no ces yeej tsheb tej khiav xwb. Nws kuj ntev kawg nkaus li thiab lub tshav nyob hoom no. Looj Ceeb, lub no lub tshav nyob hoom Looj Ceeb uas Vaj Pov lawv nyob na, nej pom no. Ntawm no ces twb tau los mus yog pes tsawg xyoo no lawm na. Nej yeej paub zoo hais tias tshav nyob hoom Looj Ceeb ces yeej tau los mus puag xyoo 75 los mus lawm. Tej no ces yeej puas tag li na. Tsuas yog hais tias tseem pom, tseem paub hais tias yog lub qub tshav nyob hoom xwb na. Thaum qis qis puag nram no na. Wb yuav lem rov qab los mus rau nej saib. Yog li ntawd saib peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv uas leej twg tseem nyob qhov twg, tsis hais nyob rau sab ntuj twg los yog hais tias tseem nco tau, nej pom tej no tej zaum nej kuj tseem nco tau hais tias nws tseem zoo li qub. Txawm hais tias yuav muaj vaj muaj tsev los nyob puv ob ncig no tag los tej roob tej hav no kuv xav tias nws yeej tsis txawj hloov, nws yeej tseem zoo li qub. Ho lub roob uas nej tab tom pom ntawm no ces txawm yog lub roob Phu Moj uas lawv cav cav yog lub roob Phu Moj ntag na, lub roob no na. Tseem zoo tiag tiag li. Txuas ntxiv ntawm no ces wb pais no rau pem no ces yuav coj nej mus saib uas yog Vaj Pov lub tsev na yom. Yuav nqis yuav coj nej mus saib rau nram Vaj Pov qhov chaw nyob txheej thaum, Vaj Pov tej vaj tej tsev txheej thaum uas lawv nyob lub xaj nam tawg rog no lawv nyob lawv zoo li cas. Yuav coj nej mus saib lub roob saum no ces yog lub roob uas thaum ntawd Vaj Pov lawv nyob saum no lawv yuav siv lub roob no yog lub es ntsuas ntsuas xoos xoos seb Nyab Laj lawv tuaj tog twg tog twg, lawv nyob saum lub ntsos me me saum no. Ces wb yuav coj nej mus no nrad ces wb yuav coj nej mus saib Vaj Pov lub tsev na, nyob nram no na. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na yom. Lub rooj vag nej tab tom pom kiag ntawm no ces yog Vaj Pov lub rooj vag na. Tam sim no kuv nyob rau hauv Vaj Pov tsev, ntawm Vaj Pov qhov rooj, lub tsev Vaj Pov nyob na. Ho lub tsev nej tab tom pom no ces yog Vaj Pov lub tsev na, uas txheej thaud Vaj Pov ua tsov ua rog, Vaj Pov lub tsev Vaj Pov nyob. Ci hnub zog thaij tsis pom khav pes tsawg. Thaij Vaj Pov tsob ntoo Vaj Pov cog nej saib, loj kawg li, siab kawg li. Tsob no 40 xyoo tsob ntoo no, siab kawg li. Tshav nyob hoom nyob ntawm lub roob no, kab no rau puag nrad. Nram no yog sab nram qab tsev. Vaj Pov lub tsev, thaum ub Vaj Pov nyob, Vaj Pov zoo li no na. Haib tiag tiag. No ces pob zeb ntsuab. Lub tsev no thiaj yog tsev xoom kham tiag tiag na. Saib na, tsev nom tsev tswv tsev huab tais, lawv xuas cov pob zeb no ua tsev na, tsis yog nres npog ne cov no. Tsob ntoo no los loj tiag tiag li thiab, 40 xyoo no, loj li loj, tseem loj tshaj kav tham os. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb, muaj sij hawm no nej ho sau ntawv rau kuv thiab. Nej xav saib qhov twg los yog xav mus pom tau tej yam qub qub li no los sau ntawv rau kuv thiab, kuv txaus siab coj nej mus na. Sawv daws nyob zoo yom.